A levu na gauna lai tu ga na sitoa, na kerekere, na veidraki ni bula vakacauravou curumi mai. Na gauna qai mai, o kila ni 1999, au a sotava kina e dua na turaga. Na dau kacivi tu ga o Brother Atu. Na nikua sa mai qase levu tiko ni New Methodist Christian Fellowship. Dabe tiko na nikua, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Niu a sega tu ni kila na gauna oqo, au a sega ni raica na gauna oqo. Au vakavinavinaka na gauna qai introduce taki kina vei au na Gone Turaga o Jisu Karisito. Qai sega wale ga niu yau dua au vakadinadinataka tiko na lesoni oqo. Baleta o koya e vanua cava ga e access kina. Io. Au vakasamataka, au veimau ilavo tiko, sa i tiko na noqu imau na siga levu ni siga ya. Na gauna au rogoca kina na nomuni veiwasei, au vakaio vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, ni o ni kaya tiko meu lewena vakacava na mata, eda rawa ni lewena vakacava na matanitu ni Kalou veiwekani. O keda meda soli bula. Au qai solia na noqu bula. Au ciqomi Jisu me noqu Turaga, me noqu iVakabula. Me tekivu mai na gauna au ciqomi koya kina me yacova tiko mai na nikua. Au raica sara tiko ga na cava e cakava na Kalou ki na dua na bula e vakaio me qarava na Gone Turaga o Jisu Karisito me nona Turaga ka me nona iVakabula. Hallelujah. Praise the Lord. Turaga kei na marama, na ka e duatani kina na matanitu ni Kalou, na gauna ga ko ciqomi Jisu kina me nomu Turaga, me nomu iVakabula, sa tekivu cakacaka sara ga na matanitu ni Kalou ki na nomu bula. It's not how you work, it's the working of God in your life. O koya sa tekivu siviraka sara ga mai. Nomu sa willing, nomu sa curu mai mo mai lewe ni matanitu ni Kalou. Ya na vuna e duidui kina vakalailai na matanitu ni Kalou. Ka sega ni ko na leqataka na ka ko kania, na ka ko gunuva, na ka ko vakaisulu kina, kei na ka e vakavolivoliti iko. Jisu e kaya tiko, dou kakua ni vakataki ira na lewe ni veivanua tani. Ni wiliki vei keda na lesoni kei na vosa vakaperitania, e vaka tiko oqo. Therefore, do not worry by saying, "What we eat, what shall we drink, what shall we wear?" After all these things, Gentiles seek. Na Gentiles ya na pagans. Tikina e 31 e vaka tiko oqo. So do not worry saying, "What shall we eat? What shall we drink? What shall we wear?" For the pagans run after all these things. Ya na ka era vaka e ciciva tu o vuravura. Wilika mada kena vakaviti, talega Sisua, ni tiko na screen na kena vakaperitania. Ni sa dau vakasaqaqara na ka kece ga ko ira na lewe ni veivanua, ni sa kila na Tamamudou vakalomalagi sa yaga vei kemudou na ka kece ga oqo. Tomana mo toso cake kina 31. O koya mo dou qai kakua ni lomaocaoca ka kaya, kakua ni lomaocaoca, a cava eda na kania? A cava mo dou kania? Se e cava eda na gunuva? Cava eda gunuva? Se e cava eda na vakaisulu kina? Cava eda na vakaisulu kina? Ni sa dau vakasaqara na ka kece ga oqo ko ira na lewe ni veivanua. Ni sa dau vakasaqara na ka kece ga oqo na lewe ni veivanua. Ena kena vosa vakaperitania, na pagans se na Gentiles. Ke bale ni sa bera ni lewe ni matanitu ni Kalou, na tamani wari. Ni sa bera ni da lewe ni matanitu. Qori na ka era vakasaqara tu na veivanua. Ni bera ni yaco mai na kosipeli i Viti ena 1830 vata kei na 1835. Ni bera tu ga, keda sa lewe ni veivanua tu ya. Na waritaka na keda kei na meda. Ia, ni sa lako mai na itukutuku vinaka, tamata sa mai lotu. Sa tukuni na vinaka i Jisu. Sa biu qo, biu qo, keda sa mai lotu. Ia, ni gauna da mai soli bula kina, sa toka vakalailai na valenilotu. Keda sa lewe sara ni matanitu ni Kalou. Amen. Ia, na ka au kaya tiko, iko na duatani, iko na matalia. Iko cina, caca, udreudre, masi, matuituina. Kena ibalebale sa challenge taki na tamata lotu. Ni tamata lotu e dodonu iko duatani tiko. Na vanua ko tiko kina e matalia tiko na nomu bula. Baleta cava? Ni ra cumu aqara na pattern of this world. Ni ra cumu aqara na voli katalau kei na caka i katalau se na caka kakana, vaqara kakana. O iko sega soti ni waritaka ya. Baleta cava? Ni ko sa lewe ni matanitu ni Kalou. Kau sa kaya tiko, fear of, na nomu lomana na Kalou e duatani. Na nomu kana kei na nomu gunu. Sa levu ga na gauna vosa ni Kalou. Na bula ni veivosoti, na bula ni qaravi Kalou, na bula ni veiqaravi vei ira volekati iko. Qo e basi, qo na duru kece. Dau tukuni tiko seven pillars of kingdom living, e? Sa qai tiko kina na yalo ni soli ka. Ni dua e tiko vei koya na ka ka vakatokai na matanitu ni Kalou, na yalo ni soli ka e tiko vei koya. Ia. Sega ni soli ka ga e loma ni valenilotu. Na soli ka tale mada ga vei ira na wekana. Baleta ni o koya sa